Cosas que me sorprenden de Europa. Miren, una típica casa turca la construyó un marino de aquí de Bakar para su amada, que la trajo desde Turquía, era turca y se la trajo desde Turquía a vivir aquí en Bakar. Y le construyó su casa turca. Aquí está la leyenda. Le construyó su casa turca aquí en Bakar, Croacia. Vengan para que lo vean.